Tikupatsireni nkhani yodabwitsa komanso nkhani yokhudza kwambiri makamaka yomwe yachitikira a Benson Nyirenda. Nkhani imeneyi tikuiwerenga kuchokera pa tsamba la Zodiac Online. Tikhale tikuwerenga ripoti limeneli ndipo lalembedwa mChingerezi. Ripoti lake lalembedwa kunena kuti an 85-year-old man, Benson Nyirenda, has been sentenced to 10 years in prison with hard labor after being convicted of sexually abusing his granddaughter. According to Mzuzu Police Deputy Spokesperson, Sergeant Cecilia Mfune, the abuse was discovered on February 15, 2025, when the victim's mother noticed the swollen and bruised areas on her daughter's private parts, which the child disclosed that was due to her grandfather sexually assaulting her since 2024. In court, Nyirenda admitted to the crime, but in his defense, he requested leniency, stating that he is a polygamist and the primary caregiver for his 3 wives. However, State Prosecutor Sub-Inspector Samuel Juzwell argued for a more severe sentence, emphasizing that Nyirenda, as the child's grandfather, has abused the trust placed in him and caused long-lasting emotional and physiological harm to the victim. First-grade Magistrate Robert Makaika, in his ruling, agreed with the prosecutor, stating that the sentence should reflect the seriousness of the offense and the lasting trauma inflicted on the child. Ripoti lake likunena ndithu motero, mwina tingolitambasula makamaka mchichewa chomveka bwino kunena kuti munthu wachikulire wabambo wa zaka 85 amene dzina lawo ndi Benson Nyirenda awagamula kuti akakhale kundende kwa zaka 10 ndipo akugwira ntchito yakalavulagaga. Makamaka kutengera ndi polisi ya Mzuzu, spokesperson amene ndi Sergeant Cecilia Mfune, anena kuti mkuluyu makamaka adagwidwa pa 15 February mchaka chino poganizira nthawi imeneyo amaganizira kuti tingonena kuti iwowa ndithu amachita zosaweruzika zachisembwere ndi mdzukulu wawo, zimene zitithu kuti zidayamba mchaka cha 2024. Koti lawauza kuti iwowa ndithu apite kundende akagwire ntchito makamaka yakalavulagaga kwa zaka 10. So musaiwale kuti mkulu amene ali zaka 85 tikaonjezerapo zaka 10 ndithu azatuluka ali ndi zaka zokwana 95 kundendeko ngati azakhale ali ndi moyo. So nkhani imeneyi ndiyokhudza ndithu mgogo wachikulire kumachita zinthu zosaweruzika ndi mwana wa chidzukulu chake, mwana wake, ndi nkhani yokhumudwitsa komanso nkhani yonena kuti tikayiyang'ana sikufunika kuti izichitika makamaka pa umunthu. Tayikani maganizo anu mu comment section imo kuti timve kodi inuyo nkhani imeneyi mukuimva motani. Mgogo wake ndithu ndi amene mukumuona pa chithunziyo, nkhani yosakhala bwino, nkhani yomvetsa chisoni, munthu wachikulire onena kuti kuyenda kuoneka kuti nkovutika, munthu wakalekale ndithu pakanthawi zaka 85 koma kuchita zinthu zosaweruzika. Nkhani yokhumudwitsa, nkhani yomvetsa chisoni. Kodi makolo akhulupirire ndani agogo ake amwana kuchita zinthu zosaweruzika kwa mwana wachichepere ngati ameneyo? Kodi nde ana athuwa tiyasamale motani?